68 шықәса дшырҭагылаз зыԥсҭазаара иалҵыз аҵарауаҩ Владимир Ҵнариа изкыз ахәылԥаз Дырмит Гәлиа имузеи аҩнаҿы амҩаԥгара машәыршақә иҟамлаӡеит. Иара ихаҭа Дырмит Гәлиа ипремиа далауреатын. Ахәылԥаз аалыртит уи аиҿкааҩ, амузеи аиҳабы Светлана Қәырсаиа. Сара сгәанала, аԥсуа литература азыҳәан даараӡа ицәыӡ дуны иҟалеит, 68 шықәса ирҭагылаз, нас уажәтәи ала иуҳәозар, дыҷкәынан, аҿа уаҩы дҿан, иаԥхьаҟа иҟаиҵаша даараӡа ирацәан, иара егьыҟаиҵон, аха нас аԥсҭазаара убас иҟалеит, иразҟы убас иқәашьхеит, иԥсҭазаара далҵит. Аԥсны Аҭҵаарақәа Ракадемиа алахәыла апрофессор Владимир Ҵнариа дравторуп 60 инареиҳаны аҭҵааратә усумҭақәа. Иара Аҟәатәи апедагогикатә институт даналга ашьҭахь дҭалоит Москватәи алитературатә институт. Универсалтә хаҭаран Владимир Ацнариа. Уи алитературеи акритикеи алитератураҭҵаареи рганахьала уахь урхозар. Егьыс, ара итәоу ибзианы ижәдыруеит, амилаҭ хақәиҭратә қәԥара агәҭаҵәҟьа иалагылаз, аӡыблара здырҳәаҵәҟьа иалагылаз уаҩын. Владимир Ацнариа дзыԥсаз аԥсуаа ҳзыҳәан макьана цқьа еилкааӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Владимир Ҵнариа Москватәи алитературатә институт данҭаз аамҭазы ибаҩхатәра аҽарҭбааит рҳәон еизаз иҩызцәа. Иара зегь раԥхьаӡа иргыланы длитературатә критикуп ҳәа азгәеиҭеит аҵарауаҩ Шьоҭа Салаҟаиа. Ибаҩхатәра имазар ишәаҳәахьеит, аха акы акәмызт, дара акәмызт. Уи апоезиахь угозаргьы, апоетцәа иреиӷьқәа дрыдукылар дыҟан. Аиҭагарахь угозар, аиҭагарцәа иреиӷьу дрыдукылар дыҟан. Аха еиҳа иара иԥсабаратәны анцәа дииҭаз, са сгәаныла, алитературатә критика, алитература аҭҵаара. Убрахьтәи иусура, ҳәарада, аԥхьаӡа иргылатәуп. Баҩхатәра злам, егьа акритика изургьы деиӷьхаӡом. Иахьа аԥсуа литератураҿы акритика дара уи знапы алакыз ирыхҟьаны акәу, ашәҟәыҩҩцәа ргәынамӡарақәа, реиндаҭларақәа ирыхҟьаны акәу, ари ажанр аԥсхыхра иаҿуп. Сара хаҭала уи саҟәыҵхьеит. Акритикатә статиа аҩра Чернышевски џьара иҳәон, автор рацәак хәарҭа дук инаҭаӡом. Амала иҟаҵатәу сара иахьа агәра ганы сыҟоуп. Иреиӷьу аҩымҭақәа ҭҵаатәуп профессионалла. Владимир Ҵнариа 130-ҩык рнапы зҵарҩыз ашәҟәы авторцәа дыруаӡәкуп. Иара далахәын амилаҭ хақәиҭратә қәԥара. Иахьа уажәраанӡагьы иҟоуп иҭыжьым инапҩырақәа. Ауаҩы ишәҟәы дҳажьп ҳҳәоит, ани ҳҳәоит, ари ҳҳәоит, ибиографиа уаҩҵас иҳаҩратәы ҭагылазаашьа ҳамаӡам. Аизараҿы ҳанцәажәозгьы иаҳҳәеит, 98 шықәса рзыҳәаны абиблиографиатә рбагаҿы иарбоуп анапылаҩырақәа ҳәа ԥшьба. Ну, ҩба рхабарқәа ҳдыруеит. Егьырҭ ҩба аусумҭақәа акы 200 даҟьа еиҳаны иҟоуп, егьи 100 даҟьак еиҳаны иҟоуп, шаҟа даҟьа ыҟоу, шаҟа иахиҩыз ақалақь арбаны иҟоуп. Ари ԥшаатәуп. Иара убас Владимир Ҵнариа иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи иазкыз ацәыргақәҵа еиҿкаан. Дениза Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.